rong hang rong bong along kaching thu rasai ke deng dam ke nang sot Vuthat lang solong PMAY urban scheme pen hem ki kim ponche phan long ekison Long esom det pen aphi ningkan pli pleng der aphita Anganwadi center hem kim ke det Kardom pini karbiang long life prime time birta long pen nili sami jurbon killing pi non arji tha birtang tom pen Lakhaner kep hamren MSC constituency ke parlo ronghang rongbong rongara karbirecho r2 pli ke doadim aliralon ke pidam pen tasmet mesen ki junalang pen rihinga me ki pidam akenang sot Sik schedule ja kong kilong pen khelong ri kacharai kompon chapan karbi traditional king mate karbi recho amana peng pen ramsing ronghang recho aman pen ronghang rongbong rongara galong hondam lo Alang lipen ke chenglok r2 pli atum setame ame thanga hemari che osi khelong ri arnamarni kachepa mi poncha phan pathir ponlo housing pen ki pi a hem lo la ke ronghang blok pen si ki pi la si non dak rong arak karbi recho ke do a hem adung arai an sitame la kona hem ka pitang te hem ke theklong la pen ke do de hem ke theklong abang ke ining duk me I humbet la pukali non hana bear sitame ilitum thaiponong lo ladak munit ke do me hem ka lidet lo atema kam ka pitang te songsi ilitum thaiponong lo la pen hula achar hala ke barpi barso ke do hem lo hala ta petang pami mesi la pu pedo kok lo la penon ilitum karbi richo adorbar pu non ada theklong lo man ki thenai adim lo bisar kidar la da ke pedo dim lo sami la da theklong lo dak chukidar ave chukidar do sitame appointment ki pitang do ta hai sitame la da kapang thai kelang pon la pen kapang thirpon alon ki pipon la pu bang ilitum thekponong le la da murim khai krem sim asong si theklong lo la anaman ki the la anaman ki do adim sitame la son se ilitum thekponong Bonta isia khai recho ke doadim po dimalong nonpu anta mesen ki juna langkawe haware si kapathe angdang pen kapaklar je phan rihinga meikawe penajok nonpu anta karbi recho ke doabo halong ke klarbor aviderlo Langdamlo pulote karbi recho ke do ke thaga dimalong angtan pen ke banga tumta kijui ke langja phan tam ta theklo Bonta inu da recho ke do ke thaga dim pule thangnara barsai kawe po bangke kheya phanta isi katherak me bino Ronghang rongbong rongarak along kapang thirasai kedeng kawe pen crimsim aliralon ki pikawe pen kilang pontu akenang sot dak ke theklong abang ke theng pi theng prang owe pharo pen ke do a theng pi chi rong pen chiri si kubdet a theng pi arum si donili karjaplo ladak tharwe jang phong chiri la pen ka pre ka theng pi ladak kesar eng son theklong lo nasinon ladak lake isiaman ke thenaya dim lapen ladak karbi richo la artu fli ke do dim lapen pindeng sumpot nim dhorom akatu kave Nona mat ke thek damlong ronghang rongbong rongara galong mesen ki junalang ki pi kawe lapen rihinga me kache thora barsai nonpu anta ki pi pedet ke manghume me alam the klangpon lang apai pi pondo lapen New York ta pi pondo ditame ilitum thaipono ladak lang kelong ji avar sai ladak thang tawe lasi la so lang puthot ki pi thuji aphan ke departmentally pen ladak survey wang nang ji la pen la lang mission pen tapi you know ji aphan claim nang ji Ronghang rongbong rongara ka phan KAC kacharia hin pen kirap ki pi poncha phan rongara ra tum pen kachuni ripadupon ronghang rongbong rongara kibang ke ason kaprekali nangletum Harukri Sarkara Fokara Hini Aning Kanpen, District Council Sol, Kerap La Penabangke, Kapaching Tugi Pura, Nalitum, Tuwar, Mi, Lang, Hem, Brit, Angton, Nalitum, Raplo, Bon Seta, Anso Se Kerap Tugi Apan, Nalitum Council Pen,
anso sending arong chen pen ili tum karbi jutang jubat la pen lun tumu la pen bisar kedar la dak pota jakana ke hon pi atum phan ana mani ke hon tum pi aphan angle tum ako council pen untik kirap puji aphan bangke nili tum rat hoi pen ta nanga chuni rilo Hamren pen Daniel Hi Karbi Anglong Live. Vothat Langso Municipal Board के परलो PMAY Urban Scheme Pen Don Thoma Hem की किम्पी पंजिया फान पिनी MLA रूप सिंह तेरोनरी देंग पेन लोंग ए संपन्न लो रोंगसो रोंग बचत ले सरकार पेन की पिपन PMAY hem so की किम पंचत कली रोंगसो पियांग कांगर लो अंता किम रंग पन बम लो लासन से वोथात लांसो म्युनिसिपल बोर्ड अंग कांगा लोंगता की किम पन तांग दोलो लापेन की किम पन थु बम जिया फान पिनी ले थोत्ता में दोन थोमा हेम की किम पन थु जिया फान MLA रूप सिंह तेरोनरी देंग पेन अनुजक संपन्न लो MAC Prabhat Chandra Taro Rada Cyclem Bang Lipson Bay Pendanglok Municipal Board Chairman Lapen Ward Commissioner Atum Kachitodun Bangso Sai Kideng Ahut Karbiang Long Life Pen MLA Rup Singh Terona Phan Lam Thekar Johut Kachithana Tengke PMAY Urban Scheme Pen Wothat Langso Municipal Board Angkang Don Pharoi Sira Don Thom Kepa Hemso Kim Ponji Pusi Pachini Pon Halapu SIDF Scheme Pen ki pipon tang Wothat Langso Pen Amsoi ka Chileng Atowar ki ik non pu anta RJ ka Chilar Pon Pedera Puthak Karjo Hut MLA Terona Sang Hupen MAC Tarua Sang Hotum Kapachini Pon Atengke Labang so Atowar ke Chengsi Contractor Bang Kapitang Pon Pedera Jok Nili Tum ke Chenga Contractor Phan Amen Inthan Petsi Puthot Akaprek Robinson Teron Pen Dilip Miliga Tuma Phansi Arpu Pek Pon Tulo Bon Talang Litum Tame Kasemar Pon Pedera Joksi Nona Bangke Akaprek Scheme Pen si Labang so Atowar Kaselam Pon Chia Phan Chingwai Pon Bomlo Lapen la so Atowar Prabjin Pen Patang Pon Pupusi Pachini Pon Pontulo pusat so keceng pon tujuh pan. Lang jong si kali putar ka prek skim pendani tu macam pon kali beno Thomas Council sem betai tu macam pon pontulo la si non ke wang tujuh la so hala jong si ceng pon ne ba ka prek jong si skim jong si kali pon te pram macam de skim song si ni tu ke klaim pon ye pon pon si pon macam pon pon. Nang lebih puji le bang so tuar patak sa. Tuar bang ke nil tum kali beno Thomas Council long cingwai we kello cingwai ulo. Lapen frank contractor bang deliverer masih hala sogut isi initiative en lo hala sogut bank ke hala lipan pinan letter tilo nang lijong si petang tilo bulte ke than lo masih thanda than tu pello La pitu koma pansi le bang so tuar pek lo. ke dak ili tum makorte tum si inut bahini tum pan akama elot lo lang tum bank ke non api ke chini bank ke sidul bang bantu uma non bang klaim nu dak pu si birta ke longbom lo setami ante ketek klaim an ala lutung an klaim ason de mesenji kadu wiran fanta dan baharata konon deng pon thui klaim pon thui pustame ice cream da deng pon bom lo hoitu non ke wangi bom mahu bang ke la tuar kimi gerat tumlong ke long dapo Pinpur dame bangso to warning kan ke thom please oselo SIDF scheme pen kasemar ponjia phan hukum kipi bonta contractor atum jongjung alia phan kachema thaloga joine nonpu anta hadagara atum inghan langbunga to warsi cheleng nang retlo dongka mukam pen wiki be Karbiang Live Nilip constituency ke parlo hirhiri sikari rong phara rong along Anganwadi center hem ki kimjia phan long e sompondera phita sangti mu ke klok le dera jok rongara tum ningdu kachipi pon Nilip constituency ke parlo hirhiri sikari rong phara rong along kedam tang ningkan surhini ra kritroxy le pen kriner ke baha MGNREGA scheme pen ihum Anganwadi center ki kim ponchia phan long e somponlo sedame isi ka manghudun me alama bangke bangso hem ki kimji kalisi piniarni anta sangti imuda klok le derlo Pini pen la khadam pulote long eke somta ningkan pliso selo bonda anu jok som chot pen ahem kim pon pedera bangke hadagara tuma phan kachong thue son manderlo kiba 2017 18 pula so asengson Anganwadi center pusipu sita me la so hem bangke 2017 18 pu sita peneng an 2021 an ningkanang le elo bon sita me la so hem bangke kiba ahem bangkim pon pela asi alam bang kan litum sitami ke klempon je phansi ke balo chisipon lo bon sitami emon sawe pumani litum sitami klem thek thei la pen chini ne dalo non pita ko son ne hembang nang kim patang te det son situ Halapu local MAC hempen taka helo kilometer phone baksi dolo bonda local MAC ka chihumri dam de tera bangke ningduk meme lasi bangso Anganwadi center hem ki kim majoka phanle arpu pek pusitame patang pon vek nang popusi rongra tum pen kachuning ripado pon
par bang lang so kami pi hud bang ke la block hoi peng ke go calling ti la pen ken singrong par phan silang so kam pi lo pe la tum ni ni an bak la ke kim ja dim la pang thai le ame peng thai pe na ma sieng ke lang so kami mon bang te kom chet man ke la pu claim lo amala phia ko sundrong par phan si ako lang so kam por emi si sar bang pi thulo la pe la phia ke block sor bang ko pi ko punin li ta chini don de la vidisi tun hi chini tamilang sa tangka chiroi philu busi ala ex VDC chairman Timothy Teron nin phangin ang thangin ang tha Nili pen Samson inti la pen Sonchit Crow Caribbean on live. Pitia dongara tum hidi long le sai ka chuti ki thek chia phan case a seminaro Bokajan Youth Forum la pen Sarupachar Youth Forum atum chingrum si kirap kapajirda COVID-19 avur pena jok ke ongdung araratum ke amina hi dilong le along sai ka chutiki thek chikalisi amina hemalong jopa dap ke choke junja phan anta akisung do koklo lahai ka do ka ve kisung alam chini si case a seminaro Bokajan Youth Forum la pen Sarupachar Youth Forum atum chelang si amethang akhia da chinghon he pin pen pinila khain ko rahini Sarupachar constituency ke parlo pitia dong araratum hi dilong le ka chutiki thek jia phan pura asap sovet setame kirapa jir tekanglo Lapusona kirap ka pajira sai pinian chot lapukali kewang jilangar ni sitami nilitum owe kimietum jakong do anke raratum aphan kirap pajir bomji pusi kirapa sai ke deng damahut Bokajan Youth Forum dun maipu don barte ranga himpen pachini pon aning kanalong la arve gabe mate ong ajo nilitum birtalong lo mate chini pon lo je khitia poda kililo nilitum khitia por khiti ki to claim ji apanda ada hyak nge Hajra jo pichoi phana aisi jokong gabe tumta do la sobosi pingili tum kese simon sir ke hai la penili tum Bokajan Youth Forum pen la pen kap apek kapek da tum asong pen tum asap sovet stam tum rong la pu sa ke hai tum han ka pu bailo tum hani inia la kado we manta asap sovet pen tum hin pen so ko cho e je phan isi kirap so nilitum pajir pon pini Lapusona kirap ke nonpu anta anut ka prek arleng ke theatum nangraba bang avela bonda alang litum tangka maha ke du atum takali setame methangara tum aphan kaching hon thega pot nilitum ningin sampiklo lapena jara saile claim dam setame nilitum ahirjume kaiketa dolo pusi pitia dongara tum ahirjume pajirdo kedam tang arni anang litum lapusona kirap anut ka prek pen ke long do ma awe nilitum malapus ana kang hon akirap hidup punakang honang kajin sobang majuta bila landi tedak itum constituency long lo laban kiladak pen tebok head itum chinghon em inti sang ho pen lapuson kirap awi mala alang lipenta awi di ilitum aphan kiasi alang ilitum hanang cari pen najo Bokajan kiasi na penari sang ho tu peng ilitum bandak khiti ki claim dia pha tum alang litum phan chuning ridung si alang litum militum phan asap sura setami militum phan pini anian ke dak tangkanang palelo la sinilitum kerap tanang pajir dekang lo la sinilitum kadogawi setami ningarong lo la si pitia dong area phan bangso tangkanang palipot alang litum handa churo lo lang chiting pen subhas derang Caribbean long live Tangte pini prime time birta ke la ponsi kang tonik lo